Юрма Чӑваш Енри чи пысӑк ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен пӗри. Кӑларакан продукци калӑпӑшӗ те аш-какай тата ҫӑмарта туса илессипе малта пырать. Производство пӗрмай аталанса пырать, ҫӗнӗ хӑватсем ҫӗкленеҫҫӗ. Пысӑк тухӑҫ илмешкӗн ытти компанисемпе килӗштерсе ӗҫлесси те пӗлтерӗшлӗ. Нумаях пулмасть Юрма предприяти Микамикс компанипе конференци ирттерчӗ. Пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашрӗҫ вӗсем, малашри тӗллевсене палӑртрӗҫ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Сегодня наша компания рада. Пирӗн предприяти «Мегамикс» компание хӑнара йышӑнма хатӗр. «Мегамикс» кайӑк-кӗшӗк валли тӗрлӗ хутӑшсем хатӗрлекен Раҫҫейри чи пысӑк компанисенчен пӗри. 20 ҫул ытла ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Кӑҫал эпир вӗсемпе тачӑрах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерчӗ. Кӑҫалхи тӗп тӗллев – Раҫҫейри чи лайӑх 30 компанисен шутне кӗмелле. Мы являемся представителями Эпир «Мегамикс» компани ӗҫченӗсем. Компани рынокра 20 ҫул ытла яхӑн ӗҫлет. Тепӗр уйӑхран эпир 20 ҫул тултарнине паллӑ тӑватпӑр. Паянхи кун тӗлне эпир кайӑк-кӗшӗк валли тӗрлӗ хутӑшсем хатӗрлекен чи лайӑх компанисен шутӗнче. Агрохолдинг Юрмапа эпир тахҫанах килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та эпир семинар ҫак предприятинче ирттерме шутларӑмӑр. Хамӑрӑн ӗҫ опычӗпе, технологисемпе паллаштарӑпӑр. Кормовая программа «Мегамикс» позволила нам... «Мегамикс» компани ӗҫ программисем пире пысӑк ӗҫ тухӑҫ пачӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир хушма информаци пулӑшнине те илтӗмӗр. Малашра ӗҫлеме тата аталанма пулӑшакан майсене те пӗлтӗмӗр. На сегодня напомню, что агрохолдинг «Юрма» является... Паянхи кун тӗлне «Юрма» агрохолдинг чӑх-чӗп какайне тирпейлессипе республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Эпир хамӑр магазинсенче сире курма яланах хатӗр. Халӗ пирӗн шӑпах акци пырать. Аш-какай продукцине хӑвӑра тивӗҫтерекен хакпа туянма май пур.